Première soirée. Elle était fort déshabillée, et de grands arbres indiscrets, aux vitres jetaient leurs feuillets malinement. Tout près, tout près. Assise sur ma grande chaise, mi-nue, elle joignait les mains, sur le plancher frissonnait d'aise ses petits pieds si fins, si fins. Je regardais, couleur de cire, un petit rayon buissonnier papillonner dans son sourire et sur son sein, mouche au rosier. Je baisais ses fines chevilles. Elle eut un doux rire brutal qui s'égrenait en clairetilles, un joli rire de cristal. Les petits pieds sous la chemise se sauvèrent. « Veux-tu finir ?» La première audace permise, le rire feignait de punir. Pauvre et palpitant sous ma lèvre, je baisais doucement ses yeux. Elle jeta sa tête mièvre en arrière. « Oh, c'est encore mieux. »« Monsieur, j'ai 2 mots à te dire. » Je lui jetai le reste au sein dans un baiser qui la fit rire d'un bon rire qui voulait bien. Elle était fort déshabillée, et de grands arbres indiscrets, aux vitres, jetaient leurs feuillets malinement, tout près, tout près. Sensation. Par les soirs bleus d'été, j'irais dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirais la fraîcheur à mes pieds. Je laisserais le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien. Mais l'amour infini me montera dans l'âme, et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien, par la nature, heureux comme avec une femme. Mars 1870. Le forgeron. Palais des Tuileries, vers le 10 août 92. Le bras sur un marteau gigantesque, effrayant d'ivresse et de grandeur, le front vaste, rayant comme un clairon d'airain, avec toute sa bouche, et prenant ce gros-là dans son regard farouche, le forgeron parlait à Louis XVI. Un jour que le peuple était là, se tordant tout autour, et sur les lambris d'or traînant sa veste sale. Or le bon roi, debout sur son ventre, était pâle, pâle comme un vaincu qu'on prend pour le gibet, et soumis comme un chien jamais ne regimbait, car ce maraud de forge aux énormes épaules lui disait de vieux mots et des choses si drôles, que cela l'empoignait au front, comme cela. Or, tu sais bien, monsieur, nous chantions tralala et nous piquions les bœufs vers les sillons des autres. Le chanoine au soleil filait des pattes nôtres sur des chapelles éclairs grenés de pièces d'or. Le seigneur à cheval passait, sonnant du corps, et l'un avec la harte, l'autre avec la cravache, nous fouaillait. Hébétés comme des yeux de vache, nos yeux ne pleuraient plus. Nous allions, et quand nous avions mis le pays en sillon, quand nous avions laissé dans cette terre noire un peu de notre chair, nous avions un pourboire, on nous faisait flamber nos taudis dans la nuit, nos petits y faisaient un gâteau fort bien cuit. Oh, je ne me plains pas, je te dis mes bêtises, c'est entre nous. J'admets que tu me contredises. Or, n'est-ce pas joyeux de voir au mois de juin, dans les granges entrer des voitures de foin énormes, de sentir l'odeur de ce qui pousse, des vergers quand il pleut un peu, de l'herbe rousse, de voir des blés et des épis pleins de grains, de penser que cela prépare bien du pain? Oh, plus fort, on irait au fourneau qui s'allume, chanter joyeusement en martelant l'enclume, si l'on était certain de pouvoir prendre un peu, étant homme à la fin, de ce que donne Dieu. Mais voilà, c'est toujours la même vieille histoire. Mais je sais maintenant, moi je ne peux plus croire, quand j'ai 2 bonnes mains, mon front et mon marteau, qu'un homme vienne là, dague sur le manteau, et me dise « Mon gars, ensemence ma terre », que l'on arrive encore, quand ce serait la guerre, me prendre mon garçon comme cela chez moi. Moi je serais un homme, et toi tu serais roi. Tu me dirais « Je veux ». Tu vois bien, c'est stupide. Tu crois que j'aime voir ta baraque splendide, tes officiers dorés, tes 1000 chenapans, tes palsambres bâtards tournant comme des pans? Ils ont rempli ton nid de l'odeur de nos filles, et de petits billets pour nous mettre aux Bastilles, et nous dirons « C'est bien, les pauvres à genoux ». Nous dorerons ton Louvre en donnant nos gros sous, et tu te saouleras, tu feras belle fête, et ces messieurs riront les reins sur notre tête? Non, ces saletés-là datent de nos papas. Oh, le peuple n'est plus une putain. 3 pas, et tous nous avons mis ta Bastille en poussière, cette bête suait du sang à chaque pierre, et c'était dégoûtant, la Bastille debout avec ses murs lépreux qui nous racontaient tout,
et toujours nous tenaient enfermés dans leur ombre. Citoyens, citoyens, c'était le passé sombre qui croulait, qui râlait quand nous prîmes la tour. Nous avions quelque chose au cœur comme l'amour. Nous avions embrassé nos fils sur nos poitrines, et comme des chevaux en soufflant des narines, nous allions, fiers et forts, et ça nous battait là. Nous marchions au soleil, front haut, comme cela. Dans Paris, on venait devant nos vestes sales. Enfin, nous nous sentions hommes, nous étions pâles, sire, nous étions sous de terribles espoirs, et quand nous fûmes là, devant les donjons noirs, agitant nos clairons et nos feuilles de chêne, les piques à la main, nous n'eûmes pas de haine, nous nous sentions si forts, nous voulions être doux. Et depuis ce jour-là, nous sommes comme fous. Le tas des ouvriers a monté dans la rue, et ces maudissants vents foulent toujours accrus, de sombres revenants aux portes des Richards. Moi je cours avec eux assommer les mouchards. Et je vais dans Paris, noir, marteau sur l'épaule, farouche, à chaque coin balayant quelque drôle. Et si tu me riaisonnais, je te tuerais. Puis, tu peux y compter, tu te feras des frais avec tes hommes noirs qui prennent nos requêtes pour se les renvoyer comme sur des raquettes. Et, tout bas, les malins se disent qu'ils sont sots pour mitonner des lois, coller de petits pots pleins de jolis décrets roses et de drogailles, s'amuser à couper proprement quelques tailles, puis se boucher le nez quand nous marchons près d'eux, nos doux représentants qui nous trouvent crasseux. Pour ne rien redouter, rien que les baïonnettes. C'est très bien, foin de leur tabatière à sornettes. Nous en avons assez, là, de ces cerveaux plats et de ces ventres dieux. Ah, ce sont là les plats que tu nous sers, bourgeois, quand nous sommes féroces, quand nous brisons déjà les sceptres et les crosses. Il le prend par le bras, arrache le velours des rideaux et lui montre en bas les larges cours où fourmille, où se lève la foule épouvantable avec des bruits de houle, hurlant comme une chienne, hurlant comme une mère, avec ses bâtons forts et ses piques de fer, ses tambours, ses grands cris de halle et de bouge, tas sombre de haillons saignant de bonnets rouges. L'homme, par la fenêtre ouverte, montre tout au roi pâle et suant qui chancelle debout, malade à regarder cela. C'est la crapule, sire, ça bave au mur, ça monte, ça pullule. Puisqu'ils ne mangent pas, sire, ce sont des gueux. Je suis un forgeron. Ma femme est avec eux, folle. Elle croit trouver du pain aux Tuileries. On ne veut pas de nous dans les boulangeries. J'ai 3 petits, je suis crapule. Je connais des vieilles qui s'en vont pleurant sous leur bonnet parce qu'on leur a pris leur garçon ou leur fille. C'est la crapule. Un homme était à la Bastille, un autre était forçat, et tous 2 citoyens honnêtes. Libérés, ils sont comme des chiens. On les insulte. Alors ils ont là quelque chose qui leur fait mal. Allez, c'est terrible. Et ces causes que se sentant brisées, que se sentant damnés, ils sont là maintenant, hurlant sous votre nez. Crapule. Là-dedans sont des filles, infâmes, parce que vous saviez que c'est faible, les femmes. Mais seigneurs de la cour, que ça veut toujours bien. Vous leur avez craché sur l'âme comme rien. Vos belles aujourd'hui sont là. C'est la crapule. Oh, tous les malheureux, tous ceux dont l'eau brûle sous le soleil féroce, et qui qui dans ce travail-là sentent crever leur front. Chapeau bas, mes bourgeois. Oh, ceux-là sont les hommes. Nous sommes ouvriers, sire, ouvriers. Nous sommes pour les grands temps nouveaux où l'on voudra savoir, où l'homme forgera du matin jusqu'au soir, chasseur des grands effets, chasseur des grandes causes. Où lentement vainqueur, il domptera les choses et montera sur tout comme sur un cheval. Ô splendide lueur des forges. Plus de mal, plus. Ce qu'on ne sait pas, c'est peut-être terrible. Nous saurons. Nos marteaux en main, passons au crible tout ce que nous savons. Puis, frères, en avant. Nous faisons quelquefois ce grand rêve émouvant de vivre simplement, ardemment, sans rien dire de mauvais, travaillant sous l'auguste sourire d'une femme qu'on aime avec un noble amour. Et l'on travaillerait fièrement tout le jour, écoutant le devoir comme un clairon qui sonne. Et l'on se sentirait très heureux. Et personne, oh personne surtout ne vous ferait ployer. On aurait un fusil au-dessus du foyer. Oh, mais l'air est tout plein d'une odeur de bataille. Que te disais-je donc? Je suis de la canaille. Il reste des mouchards et des accapareurs. Nous sommes libres, nous avons des terreurs où nous nous sentons grands, oh si grands. Tout à l'heure je parlais de devoir calme, d'une demeure. Regarde donc le ciel. C'est trop petit pour nous. Nous crèverions de chaud, nous serions à genoux. Regarde donc le ciel. Je rentre dans la foule, dans la grande canaille effroyable qui roule, sire, tes vieux canons sur les sales pavés. Oh, quand nous serons morts, nous les aurons lavés.
Et si devant nos cris, devant notre vengeance, les pattes des vieux rois mordorés sur la France poussent leurs régiments en habit de gala, eh bien à ce pas, vous tous, merde à ces chiens-là. Il reprit son marteau sur l'épaule. La foule près de cet homme-là se sentait l'âme saoule, et dans la grande cour, dans les appartements, où Paris haletait avec des hurlements, un frisson secoua l'immense populace. Alors, de sa main large et superbe de crasse, bien que le roi ventru suât, le forgeron, terrible, lui jeta le bonnet rouge au front. Soleil et chair. Le soleil, le foyer de tendresse et de vie, verse l'amour brûlant à la terre ravie. Et, quand on est couché sur la vallée, on sent que la terre est nubile et déborde de sang, que son immense sein, soulevé par une âme, est d'amour comme Dieu, de chair comme la femme, et qu'il renferme, gros de sève et de rayons, le grand fourmillement de tous les embryons. Et tout croît, et tout monte. Ô Vénus, ô déesse, je regrette les temps de l'antique jeunesse, des satyres lascifs, des faunes animaux, Dieu qui mordait d'amour l'écorce des rameaux, et dans les nénuphars baisait la nymphe blonde. Je regrette les temps où la sève du monde, l'eau du fleuve, le sang rose des arbres verts dans les veines de Pan mettait un univers, où le sol palpitait, vert, sous ses pieds de chèvre, où, baisant mollement le clair syrinx, sa lèvre modulait sous le ciel le grand hymne d'amour, où, debout sur la plaine, il entendait autour répondre à son appel la nature vivante, où les arbres muets, berçant l'oiseau qui chante, la terre berçant l'homme, et tout l'océan bleu et tous les animaux aimaient en Dieu. Je regrette les temps de la grande Cybèle qu'on disait parcourir gigantesquement belle sur un grand char d'airain les splendides cités. Son double sein versait dans les immensités le pur ruissellement de la vie infinie. L'homme suçait, heureux, sa mamelle bénie, comme un petit enfant jouant sur ses genoux. Parce qu'il était fort, l'homme était chaste et doux. Misère, maintenant il dit, je sais les choses, et va, les yeux fermés et les oreilles closes. Et pourtant, plus de Dieu, plus de Dieu. L'homme est roi, l'homme est Dieu, mais l'amour, voilà la grande foi. Oh, si l'homme puisait encore à ta mamelle, grande mère des dieux et des hommes si belle. S'il n'avait pas laissé l'immortelle Astarté qui jadis émergeant dans l'immense clarté des flots bleus, fleur de chair que la vague parfume, montra son nombril rose où vint neiger l'écume, et fit chanter déesse aux grands yeux noirs vainqueurs, le rossignol au bois et l'amour dans les cœurs. Je crois en toi, divine mère, Aphrodite et marine. Oh, la route est amère depuis que l'autre Dieu nous attelle à sa croix. Chair, marbre, fleur, Vénus, c'est en toi que je crois. Oui, l'homme est triste et laid. Triste sous le ciel vaste, il a des vêtements parce qu'il n'est plus chaste, parce qu'il a sali son fier buste de Dieu et qu'il a rabougri comme une idole au feu son corps olympien aux servitudes sales. Oui, même après la mort, dans les squelettes pâles, il veut vivre, insultant la première beauté. Et l'idole où tu mis tant de virginité, où tu divinisais notre argile, la femme, afin que l'homme pût éclairer sa pauvre âme et monter lentement dans un immense amour, de la prison terrestre à la beauté du jour, la femme ne sait plus même être courtisane. C'est une bonne farce, et le monde ricane au nom doux et sacré de la grande Vénus. Si les temps revenaient, les temps qui sont venus, car l'homme a fini, l'homme a joué tous les rôles. Au grand jour, fatigué de briser des idoles, il ressuscitera, libre de tous ses dieux, et comme il est du ciel, il scrutera les cieux. L'idéal, la pensée invincible, éternelle, tout le Dieu qui vit sous son argile charnelle, montera, brûlera sous ton front. Et quand tu le verras sonder tout l'horizon, contempteur des vieux jougs, libre de toute crainte, tu viendras lui donner la rédemption sainte. Splendide, radieuse, au sein des grandes mers, tu surgiras, jetant sur le vaste univers l'amour infini dans un infini sourire. Le monde vibrera comme une immense lyre dans le frémissement d'un immense baiser. Le monde a soif d'amour, tu viendras l'apaiser. Ô splendeur de la chair, ô splendeur idéale, ô renouveau d'amour, aurore triomphale, où courbant à leurs pieds les dieux et les héros, Callipyge la blanche et le petit Éros effleureront couverts de la neige des roses, les femmes et les fleurs sous leurs beaux pieds écloses. Ô grande Ariadné qui jette tes sanglots sur la rive, en voyant fuir là-bas sur les flots blanches sous le soleil la voile de Thésée. Ô douce vierge enfant qu'une nuit t'a brisée, tais-toi,
sur son char d'or brodé de noirs raisins, Lysios, promené dans les champs phrygiens par les tigres lascifs et les panthères rousses, le long des fleuves bleus rougit les sombres mousses. Zeus, taureau, sur son cou berce comme une enfant le cornu d'Europée, qui jette son bras blanc au cou nerveux du dieu frissonnant dans la vague. Il tourne lentement vers elle son œil vague. Elle laisse traîner sa pâle joue en fleurs au front de Zeus. Ses yeux sont fermés. Elle meurt dans un divin baiser, et le flot qui murmure de son écume d'or fleurit sa chevelure. Entre le laurier rose et le lotus jaseur, glisse amoureusement le grand cygne rêveur, embrassant la Léda des blancheurs de son aile. Et tandis que Cypris passe, étrangement belle, et cambrant les rondeurs splendides de ses reins, étale fièrement l'or de ses larges seins, et son ventre neigeux brodé de mousse noire, Héraclès, le dompteur, qui comme d'une gloire, fort, ceint son vaste corps de la peau du lion, s'avance, front terrible et doux, à l'horizon. Par la lune d'été vaguement éclairée, debout, nu, et rêvant dans sa pâleur dorée que tache le flot lourd de ses longs cheveux bleus, dans la clairière sombre où la mousse s'étoile, la dryade regarde au ciel silencieux. La blanche Sélénée laisse flotter son voile, craintive, sur les pieds du bel Endymion, et lui jette un baiser dans un pâle rayon. La source pleure au loin dans une longue extase, c'est la nymphe qui rêve, un coude sur son vase, au beau jeune homme blanc que son onde a pressé. Une brise d'amour dans la nuit t'a passé, et dans les bois sacrés, dans l'horreur des grands arbres, majestueusement debout, les sombres marbres, les dieux, au front desquels le bouvreuil fait son nid, les dieux écoutent l'homme et le monde infini. Mai 70. Ophélie. Sur l'onde calme et noire où dorment les étoiles, la blanche Ophélia flotte comme un grand lys, flotte très lentement, couchée en ses longs voiles. On entend dans les bois lointains des halalis. Voici plus de 1000 ans que la triste Ophélie passe, fantôme blanc sur le long fleuve noir. Voici plus de 1000 ans que sa douce folie murmure sa romance à la brise du soir. Le vent baise ses seins et déploie en corolle ses grands voiles bercés mollement par les eaux. Les saules frissonnants pleurent sur son épaule, sur son grand front rêveur s'inclinent les roseaux. Les nénuphars froissés soupirent tout autour d'elle. Elle éveille parfois, dans un âne qui dort, quelques nids, d'où s'échappe un petit frisson d'aile. Un chant mystérieux tombe des astres d'or. Ô pâle Ophélia, belle comme la neige, oui, tu mourus, enfant, par un fleuve emporté. C'est que les vents tombants des grands monts de Norvège t'avaient parlé tout bas de l'âpre liberté. C'est qu'un souffle tordant ta grande chevelure à ton esprit rêveur portait d'étranges bruits, que ton cœur écoutait le chant de la nature dans les plaintes de l'arbre et les soupirs des nuits. C'est que la voix des mers folles, immense râle, brisait ton sein d'enfant, trop humain et trop doux. C'est qu'un matin d'avril, un beau cavalier pâle, un pauvre fou, s'assit muet à tes genoux. Ciel, amour, liberté, quel rêve, ô pauvre folle! Tu te fondais à lui comme une neige au feu, tes grandes visions étranglaient ta parole, et l'infini terrible effara ton œil bleu. Et le poète dit qu'au rayon des étoiles, tu viens chercher la nuit les fleurs que tu cueillis, et qu'il a vu sur l'eau, couchée en ses longs voiles, la blanche Ophélia flotter comme un grand lys. Bal des pendus. Au gibet noir, manchot aimable, dansent les paladins, les maigres paladins du diable, les squelettes de Saladin. Messire Belzébuth tire par la cravate ces petits pantins noirs grimaçant sur le ciel, et leur claquant au front un revers de savate, les fait danser au son d'un vieux Noël. Et les pantins, choqués, enlacent leurs bras grêles, comme des orgues noirs, les poitrines à jour, que serraient autrefois les jantes damoiselles, se heurtent longuement dans un hideux amour. Hourra! Les gais danseurs qui n'avaient plus de panse, on peut cabrioler, les tréteaux sont si longs. Hop, qu'on ne sache plus si c'est bataille ou danse, Belzébuth enragé racle ses violons. Ô dur talon, jamais on use sa sandale, presque tous ont quitté la chemise de peau, le reste est peu gênante et se voit sans scandale. Sur les crânes, la neige applique un blanc chapeau, le corbeau fait panache à ses têtes fêlées, un morceau de chair tremble à leur maigre menton. On dirait, tournoyant dans les sombres mêlées, des preux, raides, heurtant armure de carton. Hourra!
La bise siffle au grand bal des squelettes, le gibet noir mugit comme un orgue de fer. Les loups vont répandant des forêts violettes, à l'horizon le ciel est d'un rouge d'enfer. Oh là, secouez-moi ces capitans funèbres, qui défilent sournois de leurs gros doigts cassés, un chapelet d'amour sur leurs pâles vertèbres. Ce n'est pas un moustière ici, les trépassés. Oh, voilà qu'au milieu de la danse macabre bondit dans le ciel rouge un grand squelette fou, emporté par l'élan comme un cheval se cabre, et se sentant encore la corde raide au cou, crispe ses petits doigts sur son fémur qui craque, avec des cris pareils à des ricanements. Et comme un baladin rentre dans la baraque, rebondit dans le bal au chant des ossements. Au gibet noir manchot aimable, dansent les paladins, les maigres paladins du diable, les squelettes de Saladin. Le châtiment de Tartuffe. Tisonnant son cœur amoureux sous sa chaste robe noire, heureux, la main gantée, un jour qu'il s'en allait effroyablement doux, jaune, bavant la foi de sa bouche édentée. Un jour qu'il s'en allait, Orémousse, un méchant le prit rudement par son oreille benoîte et lui jeta des mots affreux en arrachant sa chaste robe noire autour de sa peau moite. Châtiment! Ses habits étaient déboutonnés, et le long chapelet des péchés pardonnés s'égrenant dans son cœur, saint Tartuffe était pâle. Donc il se confessait, priait avec un râle. L'homme se contenta d'emporter ses rabats. Peu, Tartuffe était nu du haut jusques en bas. Vénus Anadyomène. Comme d'un cercueil vert en fer blanc, une tête de femme à cheveux bruns fortement pommadés, d'une vieille baignoire émerge, lente et bête, avec des déficits assez mal ravaudés. Puis le col gras et gris, les larges omoplates qui saillent, le dos court qui rentre et qui ressort. Puis les rondeurs des reins semblent prendre l'essor, la graisse sous la peau paraît en feuilles plates. L'échine est un peu rouge, et le tout sent un goût horrible, étrangement. On remarque surtout des singularités qu'il faut voir à la loupe. Les reins portent 2 mots gravés, Clara ou Enus. Et tout ce corps remue étend sa large croupe, belle hideusement d'un ulcère à l'anus. Les réparties de Nina. Lui. Ta poitrine sur ma poitrine, hein, nous irions, ayant de l'air plein la narine, au frais rayon, du bon matin bleu qui vous baigne du vin de jour, quand tout le bois frissonnant saigne, muet d'amour. De chaque branche, goutte verte, des bourgeons clairs, on sent dans les choses ouvertes frémir des chairs. Tu plongerais dans la luzerne ton blanc peignoir, rosant à l'air ce bleu qui cerne ton grand œil noir. Amoureuse de la campagne, semant partout, comme une mousse de champagne, ton rire fou. Riant à moi, brutale d'ivresse, qui te prendrait comme cela, la belle tresse, oh, qui boirait ton goût de framboise et de fraise, ô chair de fleurs. Riant au vent vif qui te baise comme un voleur, au rose églantier qui t'embête aimablement, riant surtout, aux folles têtes à ton amant. Ta poitrine sur ma poitrine, mêlant nos voix, lents, nous gagnerions la ravine, puis les grands bois. Puis comme une petite morte, le cœur pâmé, tu me dirais que je te porte, l'œil mi-fermé. Je te porterais, palpitante, dans le sentier, l'oiseau filerait son andante. Au noisetier, je te parlerai dans ta bouche, j'irai, pressant encore comme une enfant qu'on couche, ivre du sang qui coule, bleu sous ta peau blanche ou ton rosé, et te parlant la langue franche, tiens, que tu sais, nos grands bois sentiraient la sève, et le soleil sablerait d'or fin leurs grands rêves, verts et vermeils. Le soir, nous reprendrons la route blanche qui court, flânant comme un troupeau qui broute tout alentour, les bons vergers à l'herbe bleue, aux pommiers tors, comme en laissant toute une lieue leur parfum fort, nous regagnerons le village au ciel mi-noir, et ça sentira le laitage dans l'air du soir. Ça sentira l'étable pleine de fumier chaud, pleine d'un lent rythme d'haleine et de grande eau, blanchissant sous quelques lumières, et tout là-bas, une vache fiantera fière à chaque pas. Les lunettes de la grand-mère et son nez long dans son missel, le pot de bière cerclé de plomb, moussant entre les larges pipes qui crânement fument, les effroyables lippes qui tout fumant happent le jambon aux fourchettes tant et plus, le feu qui claire les couchettes et les bahuts, les fesses luisantes et grasses du gros enfant qui fourre à genoux dans les tasses son museau blanc, frôlé par un mufle qui gronde d'un ton gentil, et pour lèche la face ronde du cher petit.
Que de choses verrons-nous, chers, dans ces taudis, quand la flamme illumine clair les carreaux gris. Puis petite et toute nichée dans les lilas noirs et frais, la vitre cachée qui rit là-bas. Tu viendras, je t'aime, ce sera beau. Tu viendras, n'est-ce pas? Et même... Elle. Et mon bureau. À la musique, place de la Gare à Charleville. Sur la place taillée en mesquine pelouse, square où tout est correct, les arbres et les fleurs, tous les bourgeois poussifs qu'étranglent les chaleurs portent les jeudis soirs leurs bêtises jalouses. L'orchestre militaire au milieu du jardin balance ses shakos dans la valse des fifres. Autour, au premier rang, parade le gandin. Le notaire pend à ses breloques à chiffres. Des rentiers à lorgnon soulignent tous les couacs. Les gros bureaux bouffis traînent leurs grosses dames auprès desquelles vont officieux cornacs celles dont les volcans ont des airs de réclame. Sur les bancs verts des clubs d'épiciers retraités qui tisonnent le sable avec leurs cannes à pommes, fort sérieusement discutent les traités, puis prisent en argent et reprennent, en somme. Épatant sur son banc les rondeurs de ses reins, un bourgeois à boutons clairs, bedaine flamande, savoure son non-inde où le tabac par brin déborde. Vous savez, c'est de la contrebande. Le long des gazons verts écanent les voyous. Et rendus amoureux par le chant des trombones, très naïfs et fumant des roses, les piou-piou caressent les bébés pour enjôler les bonnes. Moi, je suis débraillé comme un étudiant sous les marronniers verts, les alertes fillettes. Elles le savent bien et tournent en riant vers moi leurs yeux tout pleins de choses indiscrètes. Je ne dis pas un mot, je regarde toujours la chair de leur cou blanc brodé de mèches folles. Je suis sous le corsage et les frêles atours, le dos divin après la courbe des épaules. J'ai bientôt déniché la bottine, le bas. Je reconstruis les corps, brûlés de belles fièvres. Elles me trouvent drôle et se parlent tout bas. Et je sens les baisers qui me viennent aux lèvres. Les effarés. Noirs dans la neige et dans la brume, aux grands soupirails qui s'allument, leurs culs en rond, à genoux, 5 petits. Misère. Regarde le boulanger faire le lourd pain blond. Il voit le fort bras blanc qui tourne la pâte grise et qui l'enfourne dans un trou clair. Ils écoutent le bon pain cuire. Le boulanger au gras sourire chante un vieil air. Ils sont blottis, pas un ne bouge, au souffle du soupirail rouge, chaud comme un sein. Et quand, pendant que minuit sonne, façonné, pétillant et jaune, on sort le pain, quand sous les poutres enfumées chantent les croûtes parfumées et les grillons, quand ce trou chaud souffle la vie, ils ont leur âme si ravie sous leur haillon. Ils se ressentent si bien vivre, les pauvres petits pleins de givre, qu'ils sont là, tous, collant leurs petits museaux roses au grillage, chantant des choses entre les trous, mais bien bas, comme une prière. Repliés vers cette lumière du ciel rouvert, si fort qu'ils crèvent leurs culottes et que leur lange blanc tremblote au vent d'hiver. Roman. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans. Un beau soir, foin des box et de la limonade, des cafés tapageurs aux lustres éclatants. On va sous les tilleuls verts de la promenade. Les tilleuls sentent bon dans les bons soirs de juin. L'air est parfois si doux qu'on ferme la paupière. Le vent chargé de bruit, la ville n'est pas loin, a des parfums de vigne et des parfums de bière. Voilà qu'on aperçoit un tout petit chiffon d'azur sombre, encadré d'une petite branche, piqué d'une mauvaise étoile, qui se fond avec de doux frissons, petite et toute blanche. Nuit de juin, 17 ans, on se laisse griser. La sève et du champagne vous montent à la tête. On divague, on se sent aux lèvres un baiser qui palpite là comme une petite bête. Le cœur fou Robinson à travers les romans, lorsque dans la clarté d'un pâle réverbère passe une demoiselle aux petits airs charmants, sous l'ombre du faux col effrayant de son père. Et comme elle vous trouve immensément naïf, tout en faisant trotter ses petites bottines, elle se tourne, alerte et d'un mouvement vif. Sur vos lèvres alors meurent les cavatines. Vous êtes amoureux, loué jusqu'au mois d'août. Vous êtes amoureux, vos sonnets la font rire. Tous vos amis s'en vont, vous êtes mauvais goût.
Puis l'adoré un soir a daigné vous écrire. Ce soir-là, vous rentrez aux cafés éclatants, vous demandez des box ou de la limonade. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans et qu'on a des tilleuls verts sur la promenade. 29 septembre 70. Français de 70, bonapartistes, républicains, souvenez-vous de vos pères en 92, etc. Paul de Cassagnac, Le Pays. Mort de 92 et de 93, qui pâle du baiser fort de la liberté, calme sous vos sabots, brisiez le joug qui pèse sur l'âme et sur le front de toute humanité. Hommes extasiés et des grands dans la tourmente, vous dans les cœurs sautés d'amour sous les haillons, ô soldats que la mort a semés, noble amante, pour les régénérer dans tous les vieux sillons. Vous dont le sang lavait toute grandeur salie, mort de Valmy, mort de Fleurus, mort d'Italie, ô millions de Christ aux yeux sombres et doux, nous vous laissions dormir avec la République, nous, courbés sous les rois comme sous une trique. Messieurs de Cassagnac nous reparlent de vous? Fait à Mazas, 3 septembre 1870, 20 septembre 70. Le mal. Tandis que les crachats rouges de la mitraille sifflent tout le jour par l'infini du ciel bleu, qu'écarlates ouverts près du roi qui les raille, croulent les bataillons en masse dans le feu. Tandis qu'une folie épouvantable broie et fait de 100 milliers d'hommes un tas fumant. Pauvre mort, dans l'été, dans l'herbe, dans ta joie, nature, ô toi qui fis ces hommes saintement. Il est un Dieu qui hérite aux nappes damassées des autels, à l'encens, au grand calice d'or, qui dans le bercement des hosannas s'endort. Et se réveille, quand des mères, ramassées dans l'angoisse, et pleurant sous leurs vieux bonnets noirs, lui donnent un gros sou, lié dans leur mouchoir. Rage de César. L'homme pâle, le long des pelouses fleuries, chemine, en habit noir et le cigare aux dents. L'homme pâle repense aux fleurs des Tuileries, et parfois son œil terne a des regards ardents. Car l'empereur est saoul de ses 20 ans d'orgie. Il s'était dit « Je vais souffler la liberté bien délicatement, ainsi qu'une bougie. » La liberté revit, il se sent éreinté. Il est pris. Oh, quel nom sur ses lèvres muettes tressaille, quel regret implacable le mord, on ne le saura pas. L'empereur a l'œil mort. Il repense peut-être au compère en lunettes, et regarde filer de son cigare en feu, comme au soir de Saint-Cloud, un fin nuage bleu. Rêvait pour l'hiver, à elle. L'hiver, nous irons dans un petit wagon rose avec des coussins bleus. Nous serons bien. Un nid de baisers fous repose dans chaque coin moelleux. Tu fermeras l'œil pour ne point voir par la glace grimacer les ombres des soirs, ces monstruosités hargneuses, populaces de démons noirs et de loups noirs. Puis tu te sentiras la joue égratignée, un petit baiser comme une folle araignée te courra par le cou. Et tu me diras « cherche » en inclinant la tête, et nous prendrons du temps à trouver cette bête qui voyage beaucoup. En wagon le 7 octobre 1870. Le dormeur du Val. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons d'argent, où le soleil de la montagne fière luit. C'est un petit Val qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu, dort. Il est étendu dans l'herbe sous la nue, pâle dans son lit vert où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls, il dort. Souriant comme sourirait un enfant malade, il fait un somme. Nature, berce-le chaudement. Il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine. Il dort dans le soleil, la main sur sa poitrine tranquille. Il a 2 trous rouges au côté droit. Au cabaret vert, 5 heures du soir. Depuis 8 jours,
J'avais déchiré mes bottines aux cailloux des chemins. J'entrais à Charleroi, au cabaret vert. Je demandais des tartines de beurre et du jambon qui fut à moitié froid. Bienheureux, j'allongeais les jambes sous la table verte. Je contemplais les sujets très naïfs de la tapisserie. Et ce fut adorable, quand la fille aux tétons énormes, aux yeux vifs, celle-là ce n'est pas un baiser qui l'ait peur, rieuse, m'apporta des tartines de beurre, du jambon tiède dans un plat colorié, du jambon rose et blanc parfumé d'une gousse d'ail, et qui m'emplit la chope immense avec sa mousse que dorait un rayon de soleil arriéré. Octobre 70. La Maline. Dans la salle à manger brune, que parfumait une odeur de vernis et de fruits, à mon aise je ramassais un plat de je ne sais quel mets belge, et je m'épatais dans mon immense chaise. En mangeant, j'écoutais l'horloge, heureuse et quoi. La cuisine s'ouvrit avec une bouffée, et la servante vint, je ne sais pas pourquoi, fichue moitié défait, malinement coiffée. Et tout en promenant son petit doigt tremblant sur sa joue, un velours de pêche rose et blanc, en faisant de sa lèvre enfantine une moue, elle arrangeait les plats près de moi pour m'aiser. Puis comme ça, bien sûr pour avoir un baiser, tout bas. Sans donc, j'ai pris une froie sur la joue. Charleroi, octobre 70. L'éclatante victoire de Sarrebruck, remportée au cri de Vive l'empereur, gravure belge brillamment coloriée, se vend à Charleroi 35 centimes. Au milieu, l'empereur, dans une apothéose bleue et jaune, s'en va, raide sur son dada flamboyant. Très heureux, car il voit tout en rose, féroce comme Zeus et doux comme un papa. En bas, les bons piou-piou qui faisaient la sieste près des tambours dorés et des rouges canons se lèvent gentiment. Pitou remet sa veste et, tourné vers le chef, s'étourdit de grands noms. À droite, Dumanet, appuyé sur la crosse de son chasse-peau, sans frémir sa nuque en brosse, et « Vive l'empereur !» Son voisin reste quoi? Un shako surgit comme un soleil noir. Au centre, Boquillon rouge et bleu, très naïf, sur son ventre se dresse, et présentant ses derrières. De quoi? Octobre 70. Le buffet. C'est un large buffet sculpté. Le chêne sombre, très vieux, a pris cet air si bon des vieilles gens. Le buffet est ouvert et verse dans son ombre comme un flot de vin vieux, des parfums engageants. Tout plein, c'est un fouillis de vieilles vieilleries, de linges odorants et jaunes, de chiffons de femmes ou d'enfants, de dentelles flétries, de fichus de grand-mère où sont peints des griffons. C'est là qu'on trouverait les médaillons, les mèches de cheveux blancs ou blonds, les portraits, les fleurs sèches dont le parfum se mêle à des parfums de fruits. Ô buffet du vieux temps, tu sais bien des histoires, et tu voudrais conter tes contes, et tu bruis quand s'ouvrent lentement tes grandes portes noires. Octobre 70. Ma bohème, fantaisie. Je m'en allais, les poings dans mes poches crevées. Mon paletot aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel, muse, et j'étais ton féal. Oh là là, que d'amour splendide j'ai rêvé. Mon unique culotte avait un large trou. Petit poussé rêveur, j'égrenais dans ma course des rimes. Mon auberge était à la grande ours. Mes étoiles au ciel avaient un doux froufrou, et je les écoutais, assise au bord des routes, ces bons soirs de septembre où je sentais des gouttes de rosée à mon front, comme un vin de vigueur. Ou, rimant au milieu des ombres fantastiques, comme délire, je tirais les élastiques de mes souliers blessés, un pied près de mon cœur.